La fo tẽegd f mengã ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam hadis sẽn yet wãna: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Yãmb fãa yaa rũm-peegdba, y fãa me leb n yaa sogsdba n yɩ bũmb ning fo me sẽn gũ y pagba a yẽ kõmã yaa baoba la Wẽnnaam sẽn bobl yãmba zags sobend-dãmbã raad me n be be tɩ Wẽnnaam na n sok bobl la yelle rel Wẽnnaam na n soka fo pagã yelle wa pagã pʋʋsg yelle Wẽnnaam na n sok f lame pagã nu-loeed yelle Wẽnnaam na n sok f lame pagã yeelema yelle Wẽnnaam na n sok f lame yãmb pa yẽnde elle ya tɩle tɩ fo yals tɩdga zĩ-kãng wɛɛngẽ tɩ yam yaal yaal da kẽ be la yam yaal yaala mosã sẽn tõe n kẽ n zĩig ning yaa yaɩne yaa sẽn tar tõk ne fo menga mosã wa fo menga hake rãmba la a kong n pãng n pa maane fo tõe n maanda yam yaal yaal n yi yel-kãnga tɩ looge tɩ yãmb nong wẽnema ket n maan wãna yãmb nong wẽnema ket n bɩ zĩige.